Ano tisa orang ta uro hoi rana. Are, duri bongo homo to, jato na. Oi, are. Kaisa panda khaimani, YTF ni panda, 49 sabono, 5 nong ADC constituency wise. Chwng phainai bwskango je 25 tarikh o bike rally, se bike rally twi, aro Maharaj ni je dagimung bai, je 27 27 plenary session, obo twi kaisa tini kok salaimani panda, o kok salaimani sajak srai srai khe chwng tabuk 49 sabono chini sikla phan kwrak tongo, gai tao chwng phainai 25 tarikh o joto kwbangma khe bubagrano support khlai lainai, abono sai nwng paikha. Tam naharmungno twi norok bike rally khainai kisa sai khwnadi. Phainai bwskango plenary session, o plenary session ni swkango chini bubagrani oko je uansukmani je sikla phan bwswk jora tong, abono nainani bagwi chwng kaisa bike rally khainai and plenary session khainai. Bubagra long live.